You repeat this, but I'm telling you, get out of my class. Take it to the line. Now, where's that jokes shit? Now, I'm open-minded. I don't take things too personal. I don't, I don't. Who else? Why is it so quiet these days? Baby's on his period. Okay, okay, go. Stand up. Stand up, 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 up. Now, what are you saying about my period? What are you saying about my period? Just guam tɔt ji̱n yɛ pi̱n mi ci thuɔ̱k kä la yɔ ciɛ video dä. Mɛ nan ci juɔt i̱ ŋä cual kä video du. Ya, ŋä lueek ni ji̱ cu na ko̱t pek ni kä Nyatar, Nyatar mi kuoth ɛ kuoth ni ji̱. Wi̱i̱ man Nyatar kɛn gua̱n Nyatar wi̱i̱ kä no̱o̱ŋ kä keth mɛ ma bi go̱r wä bi ni ti kɔŋ bikɛ marriage. Ci bi pek ni ci bi kuoth ni ji̱ ni yɛn Nyatar. So Nyatar mi nan mi kuoth ɛ kuoth ni ji̱. Mi wi̱i̱ ram mi dɔ̱ŋ wä tac kä nyin dhuaar ɛ that mean bi ni ti kɔŋ bikɛ involve. Yeah. I mean, thil ŋä problem kɛ ji̱ yɛn kɛ yɛn politician ni la yɛn a kueth anything lɛl yɛn, lakin bring my mom and my dad out. Cɛn a go̱r bi ciöt mar kɛn gua̱r bi kɛn nöŋ thi̱n ko Nyatar mi naan kɛn a muɔr cɛ i̱ jiö muɔr a ciɛk a gɔaa. This is the only party cɛ ciɛ muɔr i̱ la̱th thi̱n. Ji̱n mi go̱r ɣän ɛmɛ bɛ tap, bɛ tac, bɛ tap. Cual di bɛ tac ciɛ waŋ. Bɛ tiap tä ciɛ waŋ mi nɛy ti kɔŋ wä rɛc. Wec, wec, wec mar thi̱n. Okay. Yeah. Kueth peth buk ni kɛɛliw. Cɛ gua. Ji̱n mi tëë mi ci wä ŋok. Kuɛ tɛ ci get high, I can tell. Kuɛ tɛ la di kan ŋa̱c liŋ kɛ zatu. So kan go̱r bä rɔɔdä mathin kɛ kueth ci Nyatar bi dhal kɛ kueth. But mi wi̱i̱ wä tacɛ tɛ bi ti kɔŋ bɛ rɛc. So stay out. Wi̱i̱ maar wä nyɔk guäri lɛ kɛn guäärä mi dɔ̱diɛn nɔmɔni. Ya, bi nɛy ti kɔŋ bikɛ involve in. So ŋän kan a go̱r mɛ naan cä luäk ni Nyatar kua päl kɛ ɣöö gɛ nyin puɔl tikä. Kɛ ɣöö pan mi kuäthi kuäthi ni nɛy diaal. Ko̱r bärɛ mɛ kɛnɛ nuääri thilɛ ram mi ci bɛcdɛ jek. Ni ɛn Nyabɛl a ta̱a̱ gua̱a̱ni. Ta̱a̱ kɛ gaat kɛ bär. So cɛn dee nhɔk nak kɛ bär kä cɛn dee nhɔk nak kɛ nuääri. Lakin ko̱ cɛ wä raar ko̱r, ko̱r is ko̱r. Ni ɛn gaat ciek mi cikɛ nyieny ci na nyieny ram ca buɔ̱ŋ ca buɔ̱ŋ. Ya. So ɛ ji̱ lueek nyɛ pi̱ni. Ciɛk la video dä. Woc maar kɛn gua̱r cu nyɔk ciöt i̱ jiök gua̱r ɛ president ni ɛ kɛn guur thɛl kɛ rum. My dad cɛ ruec kä Gambɛlɛ. Gua̱r ti ala mi thi̱n i̱ thi̱n ci gua̱r cuɔ̱ŋ thi̱n kɛn guur cuɔ̱ŋ thi̱n, please. Kueth ka̱ny tɔrɔ cɔ gɔaa a kueth ni Nyatar, Nyatar ci kueth ni ji̱n in. Ya wuɔcɛ gaathin Nyatar mi dan cɛ jiök wuɔcɛ gaathin. A kueth ni pua̱nykun thil mi naŋ gaathin thil mi naŋ ciɛ manikun thin. Mi go̱r yɛn wä bɛ pek puɔ̱nydun. So jɛn gua̱a̱r tɔrɔ mɔ bäkɛ a raarɔ. Luek rɔɔdu nyɛ pi̱ni. Taap kä ya math ɔ pa̱ny naath kɛn kɔaŋ. It's not good. Wi̱i̱ maar wä nyɔk no̱ŋ yɔ a different story. Cu ɛ go̱r bɛ na tac ŋä luɔth ji̱. I respect you. You are my good friend on Facebook, but you jumping wi̱i̱ jiɛk. So yeah. Ani jan tani tɔkɔ zatu. Guɛcä jɛ ɛn video du lakin wä ciöt maar kɛn gua̱r jɛn gua̱r tɔrɔ bɔk jiö. Wi̱i̱ kɛ wä naŋ thin yɔ ɛ go̱r nɔ bɛ tap ciɛ waŋ a duɔr. Ya kɛ yɛn politician ni ŋäc yɛ rɔɔkun. Warɛ bɛ tɛr yɛn ɔ ko̱r tɛr kɛ media ya wä tɛr kɛ pa̱ny nath ɔ ko̱r ka̱ny. So thil mi naŋ ni ti kɔŋ thin. Ya ɛn cä break tɛk kä media. Cɛn ti thin ɛlɔŋ. But woc gua̱r kɛn maar. Gua̱r ɛ wut di̱i̱t. Maar ɛ doctor mi kɛn muɔr ci kɛn dee pa̱a̱r maar gɛr kɛn ɛ thurbiɛli mi lɛt ɛ Kakum lɛt ɛ duel wal yɔɔt ɛ kɛ ma waŋ nath. Ni waŋ ku dee kɛ yɔɔt bi guic. Please stay out of this. So mi kuäthi kuäthi ni Nyatar, Nyatar kuäthi ni ji̱n in. Cia gaatkun nyat, cia gaatkun nyat, but cɛ gɔaa. Naŋ yɛn gaat kä nyin crazy ni. Ni ɛn ni tin politician ti politician ni ci kɛn gaatkiɛn ɛ naŋ kä tɔrɔni. Mi kɛ yɛn politician ni puc ti ci gɔ̱a̱r. Politic dun ɛmɔ is not working. Cuarɛ gaat naŋ thin. Kueth ɛ pua̱nykun, cakɛ rɔɔdun kä. Lakin cuarɛ gaat naŋ thin. Duɔrɛ cɛ lo̱k ji̱ mɔ bɔkɛ kä live tɛ ji̱n mɛ cual inyɛ pi̱n ɛmɛ ɣöö kɔt i̱ gua̱n Nyatar kɛn man Nyatar. Nyatar video dɛ mɛ mɛ cɛ thuɔ̱k kɛn ɛ muɔr kɔt kɛn ɛ guur kɔt. So ŋän bä loc tɔ̱ɔ̱c. Yök ni jiɛ woc gua̱r kɛn maar. Kɛ gaat maar wec nɛy thi̱n. We don't need this. Pek ni kɛ nyaatɛr kɔ kɛ yɛn ji̱ media kɔ. So kɛ yɛn politician ni. So jɛ lar ji̱ mɔ. So mi go̱r wä gak cɛ bi tap mɛ ram mi thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia wä rom. Pek ni puɔ̱ny nyaatɛr ciɛ mɛn ci nyaatɛr pek puɔ̱nydu. Kua gaatkun woc thokdun latdɛ ni pua̱nykun. Kɛnɛ ji̱ guɛɛr ikun ti dee guɛɛr kam ni ikun tɔ. Ɛ jɛn a la̱rä ji̱, ji̱n yɛ pi̱n thilɛ mi lo̱k kä ji̱, thilɛ mi nyiɛɛrä kä ji̱. Kɛ ɣöö kɛ yɛn politician, of course bia dhil jek, lakin cu family nyaatɛr kueth, kɛn nyaatɛr family du kueth, go̱r ni ɣöö bɛ na dal aŋuan. Ya jɛn gua̱a̱ pek thi̱n. Nyɛ pi̱ni, you are my sister. Ji̱n friend on Facebook. Ci kɔn tekɛ Kit Gua̱a̱ŋ kɛl. Kɛ kɔn supporter Kit Gua̱a̱ŋ. Kä nyi mar ni ran SPLA-IO. Kɛn i̱ da̱k kɛ jɛ. Politic is politic. So wä ciɛ mani nyaatɛr thi̱n, please, mi ciɛ go̱rɛ bä nɛy ti kɔŋ wä rɛc. So don't involve us and we're not gonna involve ourselves, guami. Stay out, please. Mi kuänh ni nyaatɛr, nyaatɛr ɛ wä tɔ̱ɔ̱c, I think jɛn kɛn ji̱ lo̱c jɔ lɛdɛ. She's working. So ji̱n kɔ la nɛn ji̱ kä media ni ci an rɔ thiŋ lɛdi kɔ mi lɛdi di break lɛ la tɛgi. So ɛn cɛ cuc cɛn go̱r bä rɔɔd ma thin lueek ni ji̱. Gua̱a̱r kɛn maar wä ciöt kɛn. My dad will never be a dog. President. Kuäär. Gambɛlɛ. So ci wut di bɛ kuth ji̱n, please. Pɛl gua̱a̱r kɛn maar kɛn nyaatɛr guur kɛn muɔr kɛn ɛ kɛ cop ni. Jɛn ma tɔɔr ɔm bä kɛ ji̱ ji̱n yɛ pi̱n ɛ thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Lakin mi go̱r ɣöö kieth bɛ na tap. Jɛ rɔn tɔ̱ ji̱ lo̱k ɛ gua̱r kɛn ma ti nyɔt di cɛn a gɔr cɛn a nhɔk. This is not good. Gak a ca tac kɛ media mi ti kä politic pek ni jɔ politic. Kueth America, kueth dɔr America la tac kɛ mɛ ciɛ ma nath bi ran pɛlɛ ram a ti kɛn kɛ kieth a jiɛk. Ya ku yɛn kɛ wi̱i̱ a youth ma gaat tiɛn ma mu yɛn gaat kɛ mentally kɛ nyin yɔŋ a dun. So it's not good. Nyin gan ci kɛn gɔw. Ya. Nɔmɔ wee ci raan kueth kɛ gat thil mi minɛ. Ya. Mi nan tok ji̱n tëë gat nyaatɛr ya naŋ nyaatɛr am her sister mi dap kɛ cuak cä wä kä Canada. Kan gaat kɛ mi naŋ thil wäl pɛr ci gaat kɛ mi naŋ. Lɛdɛ. She's a good mother, gaat kɛ diaal tëë wä college ni. Thilɛ gat mi cin wä wi̱i̱ car. But ci wä lɛli kueth yɛ kɛ wä kueth kueth, it's okay. So kueth nan rɔ lakin kua gaat wee rɛ kuethä. Ya, nyök ni ji̱ woc maar kɛn gua̱a̱r, please. I respect you, but get out of respect soon. Cu nɛy ti kɔŋ naŋ thi̱n ca ŋa̱c jɛ thil i̱ jap jap duee media, lakin mɛ jaat bä la la̱t i̱ tëë lɛl la la̱t bä mi gɔaa. Ya, woc maar kɛn gua̱a̱r kɛ nyaatɛr mi naan kɛn a muɔɔr kɛn guur kɛn a kɛ tac. Go̱r rɔ dee wä kä live du nin mi ci ŋäc in bay. So mi nhɔk jɛ in bay mi kä live du. Kɔn dee ji̱ luäk ni mɛ naan ciɛ mɛn cä nyaatɛr wä luäk. Ya, kɛ yɛn politician ni thil ram dee rɔ̱ŋ kamdun kuethä. Lakin cu ciɛ mani nyaatɛr kueth kɛ kɛn nyaatɛr ciɛ muɔɔr kuethä ni. Cɛn tɔɔt ɛ bɔk kɛ ɛn ɛmɔ cɛn buɔ̱ɔ̱n nhiam. Cɛn dee kueth thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn lut. Kɛ kueth yu ɛth mɛ kɛn CB ni. La wa go̱r kɛ CB ni kɛ ji̱ kiɛn dee cikɛ tɛth. Ɛn ni jɛn ɛ lar ji̱ woc gua̱a̱r kɛn maar, please, kɛ kɛn nyaatɛr guur kɛn muɔɔr tac ɛn. Jɛ tɔt lar ji̱. Wee ciɛ mari. Cu nyaatɛr kueth kɛ ciɛ man ji̱n mi ci thil kueth kueth nyaatɛr kɛ wä mɛk kɛ ciɛ mɛn cikɛ tok kɛ mek ni mɛn daani ti mɛth ɛ thawoot. Nyaatɛr ɛŋ ɛ thawoot walɛ wany kɛnɛ mɛ man ni mɛ dap yɛ man. Yeah. Go̱ri nyiri tin buɔm buɔm nyiri rɛk. We are here. So please. Yeah. Ɛn ca jɛn. Lueek ni ji̱, please. Woc ciöt maar kɛ gua̱r mi go̱r a cɛ bi tap a gaak dan. Ɛn ca jɛn. Bye bye.